Feria secunda infra hebdomadam septimam pasque Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum et ex lexio sancti evangelii secundum Ioannem In illo tempore dixerunt discipuli ad Iesum Ecce nunc palam loqueris et proverbium nullum dicis Nunc simus cui asis omnia et non opus est tibi, ut quis te interroget. In hoc credimus, quia adeo existi. Respondit eis Iesus, modo creditis, ecce venit ora, et iam venit, ut dispergamini, unus quisque impropria, et me solum relinquatis, et non sum solus, quia pater mecum est. Ec locutus um bovis, ut in me pacem aveatis, In mundo presura mabetis, sed confidite, ego vici mundum. Verbum Domini. En aquel tiempo dijeron los discípulos a Jesús: Ahora sí que hablas claro y no usas comparaciones. Ahora vemos que lo sabes todo y no necesitas que te pregunten. Por ello creemos que saliste de Dios. Les contestó Jesús: Ahora creéis. Pues mirad, está para llegar la hora, mejor ya ha llegado, en que os disperséis cada cual por su lado y a mí me dejéis solo. Pero no estoy solo, porque está conmigo el Padre. Os he hablado de esto para que encontréis la paz en mí. En el mundo tendréis luchas, pero tened valor. Yo he vencido al mundo. Palabra del Señor. Legusin hoimathetayautú. Ήδε νύν εν παρεσία λαλείς, καί παροιμίαν ουδεμίαν λέγεις. Νύν οίδαμεν χωτι οίδας πάντα, καί ού χρέιαν έχεις, χινατί σε ερωτά. Εν τούτο πιστεύουμεν χωτι από Θεού εξέλθες. Απεκρίθε αυτο εις Ιησούς, Άρτι πιστεύετε. Ιδού έρχεται η χώρα, καί ελέλυθεν ή να ασκορπιστέτε έκαστος εις τα ίδια, καμέ μόνον αφέτε. Καί ούκε ημί μόνος, ότι ο πατέρ με τεμού εστιν. Τα ούτα λελάλε να ενεμόι εηρένεν έχετε, εν το κόσμο θλίψην έχετε, αλλά θαρσέιτε, εγώ νενίκεκα των κόσμον. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Opto vos videre cito.